Kardom kadokave aphanta, pini video nangtumphan nangpachini mate nangpaklangji lake, nangtum seme thekponlongpo. Neli padap social media mate Facebook along damlo, inut oso kachirulok, apai apo aphan chirilok. Lasi komatsi labangso oso apai ma, neli kachiningri abangke prapjin pen chingthundam serang hala kelong atumlo. Tongsi nangtum damdelang pulote laso oso kachiru pen duk dopikpo, lapen keso seme longlok tahai. Athe nangtum seme thekponlongpo, laso oso aphan kachiru ko-an hedi. Apai apo aphan kachirilok jo. Bangta apai apo kaprek abangke ning chingsamse mate, kroikre. Osomar abangke. Lapen oso le kethe-o telelang. Nonsi ningkan hini, ningkan thom navelang bo, ningkan hini dolang. Kachiru duk dopiklo. Lasi neli akaprek pudamde, non laso oso apai apo aphansi pupo, mane kachethanlo, cheparelo, nangtum seme kahin nanglongri. Nangtum nonsi cheker thekthe, chelang thekthe pute festival seme dunde nai. Athe festival ke pining le dunde pute moning ke avelo. Lapen pining pen anpar moning si langmelang. Moning pen anpar moning si langmelang festival ke. Lasi nangtum jongsi dunji pute osomar aphan chekerpik nai lapen kedam aling ari otpon her nai. La-an un-e pute dunde nai, hem dojoi nai. Nonke di, emethang si keso ngolo asonlo. Non neli le nangsun-unde puseme nangtum ta mathasungpo, lapen majok seme kamathasungpo. Ilitum ke Karbi hijan, yok avi ta isivet di. Non pudam-et pute laso oso, lason kesung kepho ke isi pudamlo pute ako pailo. Konane akhai lo ha Delhi, Mumbai asonte longlelo. Non laso oso ladak emethang adim si lason kesung kepho ke isi keko pailo. Lasi nangtum prapjin pen chingthundam serang, hala kelong atum along bang contact number si pithailo. Lasi nangtum seme non neli video along kelang non an seme di, labangso video un an share tha. Labangso video ekdom pu share ret, share ret non anpare pachetheklong nang. Lasi neli bisi ningjelo. Seme non ephrang mang lason mang keklem kedani. Laso oso aduk dopik dopiklo. Kelang ma seme kri bupruplo. Mane kebi tekang binong ne mate koson ne seme non mang ke. Jo. Lason cheplanglelo, apai apo aphan chiriloklo, lasi neli matha time kebi tekang ke kali bo. Mane koson ne son ne ma chingbuchok ma chetheklongdet pi hai lason tahai. Seme neli puthot choningri thulo, nangtum non ephrang mang lason mang klem kenon. Jongsi cheker un-e, chelang thekthe pute, hem dui rap joinon. Mo osomar thelo pute lale lang nangthu noi. Neli labangso video pen kachiningri alam thek lang velo, kardom.